APHLC atum pen Aru achiklo pu pen Rit Nong Chingdi pachetongdunsi Thengthe Bonghom hen phurui ke-e. APHLC Bithung Rengthama Constituency Committee atum pen patirpi ponsi APHLC klembangphu klembangphi atum pen Aru achiklo isi arni Aru Rit Nong Chingdi pachetongdunsi Inglong arit along Thengthe Bonghom hen phurui ke-e kesom padopon. Laso along Aru Rit Nong Chingdi padopon nangkok athe lake hako phusar phisar akai ahut pen pusitame isi ningkan esek pen kecholongji kejunlongji aphan Inglong arit sai katiki vangbomlo. Halabangso akai ahut setame jirput isi jir kedam amen do. Lapen laso ahut Thangthang achiklo pen Inglong ajok nampi namdur along parupon pen me kaiponpo. Puthot jirput isi chelangpon pen Inglong arit sai tikiponpo. Sonsi Aru achiklo malom thongkangko avo ingreng pen Rit Nong melo pu nangthanpo. Puthot Aru achiklo angbong Inglong arit along chubok asok soksu thengthe hen bonghom phurui lapen rit along ke-e kesom nangji ason an klempon-etpo. Lapen halabangso akai ahut pen angthun angthun vangbomsi non monit atum setame kecholongji kejunlongji apor ahut setame bangso asai virdet nang pu mathasi puthot APHLC asong atum pen mathaponsi Aru Rit Nong Chingdi asai dengponlo. Bangso asai kedengpon adim lake Bithung Rengthama Constituency angkang Saru arong along Waisong Bey a-Inglong arit alongsi bangso asai dengponlo. Bangso asai kedengpon along Thengthe hen bonghom phurui epon sompon tanglo pusi Bithung Rengthama a constituency APHLC amaiphu Ajit Timung pherangke angno ningjepon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News Fast Karbi Anglong. Nelitum pini Bithung Rengthama Constituency Committee pen nelitum patirpi ponsi, pini Aru achiklo tarik isi mate pini May Day arni lo. Labangso a May Day lake Labour Day di, mate la labour atum aphan anong kapathe arni lo. Lasi nelitum abang Bithung pen patirpi ponsi pini abangke nelitum Aru Nong Chingdi asai abang ladak Bithung angkang kaparlo ladak Saro arong alongsi, Behem arit alongsi nelitum pini klemponlo. Labangso asai kedengpon lake nelitum kachinghon nei akehai Sar J I Kathar itum aphan apingkhar ateng pensi nelitum ningkan isi pen ephong abangke nelitum labangso Aru Nong Chingdi abang nelitum klemponlo. Kedamtang aningkan pusitame nelitum Bithung angkang arlo along along nelitum Aru Nong Chingdi pu pachetonponsi nelitum Aru Nong Chingdi asai abang klemponlo. Lalo labangso asai lake ilitum non het le kapinchongpo alam kali, ilitum aphrang phrang pen pusitame ilitum phusar phisar adin ahut pen pusitame riso ejang pen ilitum lason jir kedam pen rit jaidi along pusitame lason jir keklem mate lason hen ke-e mate bonghom mate lason thengthe ke-e lason jir kedam lason thekponlong. Lasi nelitum abang mathalo lasi nelitum non ave atum pusitame la Rit Nong Chingdi mate sai katiki penta ilitum akhei abang cherai kom un pusi, lasi nelitum la pini labangso asai abangke nelitum dengponlo. Labangke pini nelitum hen do, lapen thengbon do, lapen thengthe do, lapensi hanserong naka mate behendi, lason ason ason do lapen dolang bonghom, hoithe, lahai kadokave tame nelitum pini abangke ladak Behem arit along nelitum ke-e kesom laso asai abang klempon. Tangte kechengsi abangke kethekponlong ateng pulote nanglitum la Aru Rit Nong Chingdi pu, Rit Nong Chingdi pu ne rit si kenongji tangte nanglitum ko hala kaprek asai si klem rong asonsi thekponlong, laso aputhak nangli pisi pupo? Kaprek asai mane Inglong arit katiki along ason pen ason. Lasi ilitum ta tiki nangkoklo jo. Konat ne jongsi kenong nangji adim do pote kenong pen pusitame nelitum klemponpo lapen non abangke nelitum ladak abangke kenong nangji pu abang kalidetlo jo. Ladak abangke nelitum la thengthe ke-e pen chenglok, pini bonghom mate kopine ahen, mate pine bhendi lasonsi nelitum pini abangke esom pon longlo. Tangte nangtum pini eson kachiki arnam pen kachiki ahovang kelongji aphan arnam pen kachiki eson do ma? Oh, lapu abangke pini abangke nelitum non hetsi election ta kejut lang amatsi nelitum lapu-an kachesik pon long pu abangke nelitum chesik pon longledetlo. Lasi non ephrang kevangji lang nelitum la pini det le keklem chotji pu kali. Laso achiklo angbong ke nelitum kaprek kaprek asai pu sami nelitum deng pon thuji. Bang ko-an aphai ne duidui? Pini. Pini kachetong abangke nelitum muhet jong ta neli pulo, election non hetsi kejut lang. Amatsi nelitum menmen amatsi nelitum ta chepangrum, muluk chepa-ongpik pu abang thekthedetlo. Sitame nelitum pini bang 30, 40 amuluk chetong pen nelitum la, lapu Aru Nongchingdi pu pacheton pen nelitum labangso asai deng ponlo. So asai kedeng abangke lalo itum la International Labour Day arni. Laso pachetong si pini abangke la labour atum aphan nangpathe pusi kam klem nangji pusi itum abang kam klemlo pini. Laso achiklo ejon aphan ke itum la pini 1 tarik pen mo tarik 30 abangke itum la pachetongsi sai abangke jara sai jan klempo. Pini abang thengthe ke lo mo apor irui dun pen te sok sinang nongpo ba mo dorkar pu dang ko hala hidi ajo sai itum kam klempo la. So chiklo angbong ke. Kopi kemang ne di? Ha? Kopi akemang pon ne? Akemang lalo itum Karbi akhei mane itum inglong akhei itum ke aphrang manda itum chotiki aso pinang mati inglong arit pen chenglok. Lahai katiki inglong athe siri ta do ahen phurui pen chenglok. Thengthe thengbon lahai do mati. Lahan ta itum tiki pon lapo. Lake aphrang phusar phisar atum pen angthun laso non vir rangrang lo seme labangso tiki pen lote non itum non hudun ke social media mati. Lasi lahai pen klem pon lote itum la thoi inglong tame chethangpo. Itum a culture, itum a traditional abangke lapu pensi nangkeplang pu abangke rat aphan pachethang nang pusi itum cheng pon bomlo. Chuning pen lo itum kecheng. Tangte kedamtang mo kevangji lang aningkan seme laso lapuson asai lake deng pon ingtonte lo itum abangke mo kevangtang mo non kedamtang pulo kevangji aningkan seme itum laso asai abang klem pon bompo, ako ingtang ta ingtang bomji itum si lapuson social media angno peklang pon bom klem pon bom pulote APS tin tame mo keklemji aphan itum lason ahovang ta piji. Non abangke constituency isi pensi pu klem chotchot le. Non Bithung, suppose Bithung lo mo Rongkhang ta klemlo ba Hamren ta klemlo. Lasi mo next abangke APS aphan ta itum patang repji. Lapuson pulote ingdang bomji. Thengma sai tiki ke rengre mati. Sai tiki nang pensi itum abangke laso pensi pachethang ponlo. Male. Pini ke Aru Nongchingdi, mate kechengsi arni lo. Ini pen ke sai katiki kepangcheng lo.